Jóhann Kristinn Gunnarsson. Já, ég ráðlegar að hafa Gæsina með á leikinn undanúrslitum á móti Stjörnunni. Þú greinilega hafðir hana með til hamingju með sigurinn á Stjörnunni. Hvernig var leikurinn? Takk fyrir það, við bara vorum rosalega sátt með leikinn og sennilega svona heilstiftasti leikurinn okkar í mjög langan tíma og þetta var í sjálfu sér þó að höfum ekki skorað nema 1 mark og það kom seint í leiknum þá var þetta í sjálfu sér aldrei nein hætta þannig séð sko. Þeir eru komnir tilbaka. Já, er það ekki bara og fylltum bara alla lestar í rútunni af Gæsum og redduðum þessu þannig, tókuð orðinu. Jói, nú það FH á morgun. Það var eiginlega dálítið súrt þegar þær komið hérna í bogan, jöfnuðu alveg hreint á bara undir lok leiks. Við þurfum að kvitta fyrir það á morgun. Já, það var náttúrulega algjörlega óþolandi og sett okkur svolítið í svolítið lost svona í byrjun og það jú hefnaðan. Þetta er alltaf okkur að kenna þegar við klikkum, það bara svoleiðis, þannig að við þurfum bara aðeins að borga inn á reikningi, við skuldum sjálfum okkur. Þetta lítur náttúrulega leikuna móti Stjörnunni, lítur að gefa stelpunum ekstra svona púst og svona kannski vitið svona aukið sjálfsöryggi. Já, þetta svona góð bara áminning, þetta var fínt að stelpunna myndu sjálfa sig á bara hvað hægt og hvar það standa þegar það leggja allt í þetta og koma rétt stemdar í leikinn, hugarfarslega líka og því að heitt alltaf í staðar og það vitað það alveg, það er mjög svona heilnæmt að fá að sjá það í verki líka, að maður muni eftir því hvað maður getur. En þetta gefur svo sem ekkert, þetta gefur ekkert heimild til þess að mæta með einhverju kærleysi á morgun? Alls ekki, og þetta önnur keppni, nú bikarkeppnin komin á ís, það langt í úrslitaleik og við þurfum að greiða inn á reikningin í deildinni og seinni hálfleikur í deildinni að byrja á morgun og við verðum bara að gjöra svo vel og mæta bara almennilega í þann leik líka. Það gaman að fylgjast með ykkur. Já, ég ætla að vona að verði bara gaman og föstudaginn síðasta. Uppbyggingin hafi Jói til hamingju. Þakka fyrir. Sigur Óli, stundu kallað Sigur Móli. Þú brosir breitt eftir sigurinn á móti Stjörnunni. Það upp á tippið, þú lítur að vera mjög ánægður með ykkar leik fyrir sunnan. Komin í úrslit í fyrsta skipti. Já, blessa tippið niðri en ég ferskur á öðru leyti. Móli, þú lítur að vera rosalega sáttur við þetta loksins að komast í úrslitaleikinn. Þið náttúrulega töpu í framlínduleik fyrir Stjörnunni fyrra og kvittu fyrir að hressilega núna. Já, ég held að ég sé búinn að fara í þetta, ég held að þetta sé 5. skiptið sem ég fer í undanúrslit, alltaf tapað. Ég þangað til núna, þá unnum við þetta. Og það er ekki spurning hvað þið ætla að gera í úrslitaleiknum. Nei, ég ætla að tapa. Silfrið er algjör snild. Nei, ég ætla að vinna þetta helvíti. Móli, FH á morgun, hvernig leggst þið þig? Já, það er svo allt annað sko. Nú störtum við seinni fyrir í deildinni með glans og ætlum að vinna hann leik. Jói talaði ekki að sé búinn að stofna bankareikning sem það þurfa að fara að hlaða inn á. Þú ætlar að taka þátt í? Já, hann segir nú svo margt. Já, ég er með því. Þannig að nú er ekkert hann að ræða hann að klifra upp en að blessa að stiga þar til að yfir líkur. Nei, það er 27 stigar eftir og við erum búin að klúðra ansi mörgum hana í fyrirferðinni og núna held ég að þetta sé allt á uppleið. Og ég hef alveg rosalega trú á ykkur, þér og Jóa og liðin öllu og ég sé bara gangið vel. Takk fyrir. Arna Sif, þið gerðu aldeilis frábæra ferð í Garðabæinn, sló bikarmeistarann út. Þið ætlaði á Laugardalsvellinum 24. ágúst til hamingju, var þetta ekki ljúft? Jú, þetta var ótrúlega skemmtilegt. Var sanngjörn úrslit svo þið komið svona rétt út í mér? Já, mér fannst það. Mér fannst þetta bara talsvert betra alinn í leiknum þó þetta hafi náttúrulega verið svolítið svona, þú veist, og maður skiptast á að sækja engin einhver döðafæri en í heildina fannst mér þetta bara mjög sanngjarnt. En nú það allt annað mót á morgun. Þið fara að sækja FH heim í Kópavogi, hvernig leist það í? Bara ótrúlega vel. Við fyrir fór kannski ekki eins og við lögðum hann upp. Þannig að fyrir okkur byrja bara dálítið svona nýtt mót á morgun. Það getur allt gerst? Já, það er hellingur og stigum í boði ennþá.
Við getum náttúrulega sagt að sko, við töpuðum mörgum stigum í fyrri umferðinni og það geta hinn liðin gert svo sem í seinni umferðinni. Já, það alveg svoleiðis. Arna, það var fór ekki alveg sem við ætluðum okkur þegar FH kom í heimsókn í Bóa í vor. Við létum þar jafna á síðu stundu, á ekki að reyna að koma í veg fyrir ykkur Sólvíðis á morgun. Jú, þær svolítið sló okkur út af laginu þannig í byrjun móts og við vorum dálítið bara daufar, eða bara svona dofnar eftir það einhvern veginn í byrjun móts, þannig að við þurfum dálítið hefnungar núna. Það náttúrulega að þið eru á pappírunum með sterkar lið, en það gefur ykkur svo sem enga heimil til þess að mæta með ykkur kærleys á morgun. Nei, það segir ekkert til það, þannig að við þurfum að mæta bara alveg 100%. Ég spyr Jóhann daginn með hvert það hefði ekki með sig Gæsina suður og hann gerði það sannarlega, verður hún ekki tekið með aftur núna í útileikjunum á TFO? Jú, hún örugglega bara mætt í rútuna. Mér skilst að Jóhann hafi hitt alveg heilu breiðurnar í Gæsin sem hann tók með á leiðinni heim þannig þegar þetta á lager. Já, við hefum nóg að þessu. Gangi ykkur vel á morgun. Takk.